Media at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. So, naimbag abigat, kadagiti listeners can viewers si programa Amwen Tayo ti Philippine Information Agency, Ilocos Sur Information Center. Siyak ni Joya Kimuyog, ket makadwa tayo ita ni Ma'am Mary Claire Ragaza, Registration Officer 2, Manipod ti Philippine Statistics Authority ti Ilocos Sur, ken ni Ma'am Nicole Carbonel, Information Officer 1, to discuss dagiti na dumaduma programa ken serbisyo, especially iti Civil Registration System ken ti National ID. So, ma'am, kuablaw tayo man kadagiti listeners can viewers tayo. So naimbag nga bigat kadagiti amin nga buybuya ken dumdumngeg iti programa nga Amwen Tayo Teleradyo, program iti Philippine Information Agency wenno PIA Ilocos Sur. Siak ni Mary Claire Ragasa, Registration Officer 2 iti Philippine Statistics Authority, Ilocos Sur Provincial Statistical Office. Nicole. Siakmet ni Nicole Carbonel, the Information Officer 1 iti Philippine Statistics Authority, Ilocos Sur Provincial Statistical Office. Naimbag abigat kada kayo amin nga agbuybuya ken nagdengdengeg iti Amwen Tayo Teleradyo program iti PIA. So, Ma'am Mary Claire, so dito yung civil registration system, mabalin nga ikan tayo lang tinananay ng impormasyon ti publiko, no? Anya ba dito yung CRS nga makunkunakin, kasano ka-importante nga agrehistro ti amin nga Pilipino iti dito nga sistema? So dito yung civil registration system wenno CRS nga kunatayo ket isumit dito yung official nga sistema iti gobyerno tapno mai-record or mai-store dito digiti importante nga pang civil registry documents nga mangyari iti biag iti tunggal maysa. So dito no kunatayo nga civil registry documents iso dito digiti birth certificate, marriage certificate ken death certificate. So tisakop iti civil registration ket umuna ditoy dijay pagrehistro tayo pinagrehistro tayo iti kapanganakan wenno detoy birth certificate nga kuna tayo. So once nga nayanak iti maysa nga ubing may register isuna ket maikan tayo iti individual nga identity na. And then adamit dati pa nagasawa wenno marriage certificate. So once nga nagasawa iti duwa nga couples may register dijay marriage certificate da ken adamit datoy pannakatay wenno death certificate ti maysa nga tao. And then dagiti pidadto mga legal documents kas pangarigan ditoy digiti legitimation. So no dagiti nayanak nga out of wedlock ag-apply iti legitimation dagiti naganakda adamit ditoy dagiti annulment nga kunatayo ken dagiti correction of entry. So just like no ipa-correct tayo dijay first name. So ag-fall iso na iti change of first name under DJ RA 9048 ken adamit ditoy DJ RA 10172 nga kunatayo ditoy tayo nga ma-correct DJ gender wenno sex ti maysa nga individual ken mabarin tayo nga i-correct through dito RA 10172 dito correction iti bulan wenno day ti pannakayanak ken apay nga na importante datoy panagrehistro. So na importante apo detoy panagrehistro tayo. So umuna ditoy detoy pagkilala sa iyong legal na pagkakakilanlan. So kung nakitay kailangan nga may kanti identity ti maysa nga tao. So kailangan tayo iti maadan iti mismo wenno bukod nga birth certificate tapno adda ipakita tayo nga record tayo no once nga gab-abil tayo kadagiti benefits. So may kadwa dita digi access iti serbisyo ti gobyerno. So magamit tayo for example dito nga civil registry document ket no mapantay ti eskwelaan mapaniskwelahan nagitanak tayo masapol iti birth certificate ken kastamit no mga ala tayo kadagiti passport tayo ditalatta birbiro kan dalatta iti birth certificate tapno maka ala tayo when maka-apply tayo iti bukod tayo nga passport ken adda dita DJ panag-apply tayo ti trabaho. So birbiro kan tayo iti birth certificate once nga nag-apply tayo iti
trabaho tayo. Ken di konektat tayo nga kasi di konektat tayo mabalin tayo nga usaren di birth certificate when no masapol tayo di birth certificate tapno makaala tayo dagiti dadumapay nga benepisyo iti gobyerno. So for example dita ni SSS tayo ni PhilHealth ken na dumadumapay nga mabalin nga pakausaran tayo lalo kadagiti senior citizens tayo Ma'am Joya ket masapol di birth certificate datap no pamatunay nga isudan ket adijay edaden iti senior citizen. So ado Ma'am Sir dagiti importante or importansya iti panagrehistro. So, anya ti mangyari kada tayo no awan ti registration tayo. So, jay kunakon han tayo nga makaabil kadagiti government benefits. Ken haan tayo nga awan ti may pakita tayo nga identity tayo no awan iti rehistro tayo. So, napaka-importante apo ti pagkakaroon iti bukod nga rehistro ket so dagiti awan piti rehistro na apo ket i-encourage da kayo nga mapanag-request iti PSA birth certificate tapno makita tayo no adda ti registration tayo tano awan ti registration tayo kan ni PSA ken awan met ti registration tayo digin ti place of event digin ti munisipyo nga nakayanakan tayo data di time nga ag-delayed registration tayo ken adda ti project iti PSA tatta in collaboration with the LGU the birth registration assistance project. When nabirap nga kuna tayo, mabalin tayo, Ma'am Sir, nga i-avail dayjay, mabasit ti requirements nga isubmit tayo, ken libre dayjay, awan iti bayadan tayo. Ma'am, mabang ilawlawag tayo dito yung birth registration assistance project in collaboration with LGU. Kasano dito, Ma'am? Dito yung Ma'am, mapan ni client, dayjay, mismo nga LCRO, DJ opisina iti civil registrar DJ, mapan na lang ipailista, di ginagan na basta sure dalakit di nga ti amuda kat handa nga na-register, mapan dated laeng di information complete name, birthday da, birthday, syempre di birthplace ken name ti parents. And then ni LCRO, isubmit ng tumit kada kami dito PSA, and then na kami tumit ti mangi request ken ni Central Office DJ omnibus certification nga kuna tayo DJ pakakitaan nga awan nga talaga ti record na ni document owner iti PSA. So once nga adanton DJ omnibus certification, omnibus negative certification nga gapo iti PSA, isubmit min tumit 10 ken ni MCR and then DJ 20 time nga i-register da. So adda dagiti dokumento apo nga requirement nga kailangan nyo nga ited DJ munisipyo. So dito DJ affidavit of delayed registration, may isang valid ID, certificate of indigency, ket awanen ti bayadan nyo kan ni PSA kasi so day ited tayon nga negative certification di ba nagalala dati negative certification iti ket agbayad iti 155 pero once nga inabil da dati birap awanti bayadan yo Ma'am Sir nga 155 libre day chain and pati DJ munisipyo Ma'am ket na i-waive dagi jay bayadan day jay libre ken addan to kay ited iti PSA nga free birth certificate in security paper ko nata yun Ma'am Sir. So dahil malala yung kan ni PSA, free nga ited ni PSA today jay nga may sa nga libre nga kopyayo. Nya mo ti requirement na dito Ma'am dapat ba indigent or When Ma'am, sino mabalin makabil? Oray sino mabalin Ma'am nga makaabil DJ BIRAP as long as nga ma-provide da DJ requirement to. So dagiti complete requirements i-inform to ibagan to kada kayo Ma'am Sir ni local civil registrar dagiti kompleto nga requirement nga kailangan nyo nga i-submit kada kwada. Ma'am, adamot ba ka sa limit na kumamot PLGU kasi lang bilang ti maka-avail dito yung assistance? Awan ti limit na Ma'am. As long as nga no sinno dagiti ited da nga listaan kada kami awan limit na Ma'am. Basta ited da lang kada kami gilistaan and then i-check mi gi database no handa nga talaga nga naka-register. Yes, Ma'am. Any age dito, Ma'am na? Yes, Ma'am. Yes, Ma'am. Alright. So, Ma'am, dagiti na mention mo natin nga certificates to update lang mo dagiti agdagkin agbubuya Ma'am, magkanon ba ti baybayadan no umay ag-claim dito or agala Ma'am? Ag-request ti civil registry document. So, ti mabayadan Ma'am Sir no mga latayo ti birth certificate, marriage certificate, can death certificate, 155 pesos each document po.
Ket no mangala tayo met iti Senomar, when no certificate of no marriage nga kuna tayo when no di Senodet, ti bayadan tayo ket 210 pesos. Okay, ma'am. Ma'am, recently kat that we move ti PSA, that the partnership din sa with Globe or Maya, DJ pa nagkamali. DJ, mabaling ka niya request mismo dyan ti APDA, dito certificates from PSA. So, kasaro dito ma'am? When Ma'am Joya, kahit mga ibaga nga ni PSA ken di CRS outlet tayo, haan langin nga cash ma'am sir iti required when no masapol nga usaran tayo nga pagbayad, mabalin meten deti GCash when no pay maya nga kuna tayo. So, i-inform once nga adigi kayon ton cashier, i-inform yung laeng ni cashier nga GCash when no pay maya kayo magbayad, then i-provide to ni cashier tayo di QR code nga iskanen nyo para ingin ti payment. Ken dito yung Miss Joya ni GCash adati additional fee na nga 10 pesos per request per transaction, and additional 5 pesos met nga fee na ken ni Maya. So, parang, for example, ma'am, ag-request na DJ using DJ app, tapos ubay ko to alaan dito yung outlet. Kasi, ma'am? Baliti process na ma'am, umay kamat lang mismo dito yung outlet, and then agbayad kamat lang mismo on site. DJ kamat lang outlet nga agbayad DJ. Iskanen laeng DJ QR code, and then DJ matlaang nga aldaw is maalam matlang DJ release na DJ dokumento nga i-request mo. Well, ma'am, di ba no, ag-request ti certificates kada DJ fill out nga form? Yes, so, ma'am. dito yung paymat lang ti pag-fill out na. Yes, ma'am. So, amin, ma'am, sir, nga ag-request iti civil registry documents, when no dagiti birth, marriage, death, Senomar ken Senodet, masapol iti appointment tayo. So, umuna dit nahantay nga makatransak ka ni PSA CRS outlet, no awan ti appointment tayo, malaksit kadagiti senior citizens tayo, PWD ken pregnant women, no need for appointment kanyada. So, except kadagiti nga na-mention ko, senior citizens, pregnant women, ken PWDs, masapol iti appointment tayo, tapno makatransak tayo iti PSA CRS outlet. And then, once nga na-i-present tayo yung DJ appointment tayo, ken ni screener, ag-fill up tayo ti form. So, ti color na DJ application form tayo ti birth, iso DJ color white, color pigment, DJ certificate of marriage, color yellow, DJ certificate of death, color green, DJ Senomar, when no certificate of no marriage, ken color blue, DJ Senodet. Yes, ma'am. Ma'am, DJ online appointment system sa Dino dito, yan yung link kin at dapat exemption like kasla idin sa kat no the national ID kat urehang wanti appointment mon. Kadagiti adamit iti national ID na mabalin tayo nga i-avail DJ lane, iti special lane, kasi the special lane kadagiti national ID card holders tayo, ngem sakay laeng makater ma'am sir iti 12 o'clock onwards, kasi kaadwan na nga agap appointment, ket naka-appointment da iti bigat. So tapno maikan tayo iti naan-anay nga space DJ yanti outlet tayo, ket cater laeng dagiti national ID card holders tayo as special lane at 12 o'clock onwards. So kaya't ko lang nga ipalawag na no once nga ginamit tayo dati national ID card tayo, bukod mo lang nga dokumento ken immediate family. So immediate family ko na tayo ni asawa, ni anak, ken naganak mo laeng ti mabalin mo nga iyalaan tapno magamit mo di special lane ken ni national ID card holders. Ken kastamit ni senior citizens tayo, ma'am, sir, mabalintay met nga gamitin lagi special lane no bukod mo nga dokumento nga senior citizen, when no bagi ti anak mo, asawam, ken naganak mo, mabalin mo nga usaren lagi special lane. Ngem no ni senior citizen ket na authorize tani document owner, for example, siya hawan 60 years old ko, ma'am. So, once nga in-authorize ko di senior citizen, saan na nga maabil ni senior citizen di special lane as senior citizen, gamin din niya ng authorize kanya na kat below or handpain nga senior citizen. So, DJ po, ti differences na. So, no, ti ko na tayo kat i-authorize ko malanganan ni antikon nga senior citizen, tapno maabil na DJ senior citizen lane, haan po, masapol na lata iti appointment and dumaan iso na iti regular nga linya tayo po.
Yes, ma'am. Tapno makaala tayo iti appointment, mapantayo laeng di jay website, appointment.psa.gov.ph. So, once nga naklik tayo dayon DJ ma'am sir, pilihan tayo laeng, no inya nga CRS outlet ti papanan tayo, makita tayo pay ditan, mabalinte nga pilihan, DJ oras nga, mayo pa nag-request, ken DJ aldaw. So, DJ nga, oras ken aldaw, sunto to mayo DJ outlet, ket isunto ti i-present yo ken di jay CRS outlet tapno makatransact tayo. So, kailangan ba nga i-print di appointment? Saan nga kailanganin, Miss Joya? I-screenshot yung laingan, ma'am sir, di jay mismong appointment slip, ta isuntulatan iti, i-present yo. Kit na nagkataon met nga saan yung na-screenshot, mabalin lat taas dong as nga sure nga naka-appointment kayo, ibagayon ton lat ta di ginagan, ken nanya nga oras kadigi nga aldaw ti in appointment yo tapno makita mi mat igi system once nga nakita mi jay kat okay nanton isona. So, ma'am, how about mat kadagi G ada ko mga corrections, tagi records da, or late registration, kasanong mat ma'am? Sige. No, diginted dati correction iti birth certificates da, when no diginti marriage certificates, mabalin nga maipa-correct di jay. So, for example, no change of first name, mabalin tayo nga i-correct isuna under RA 9048. No met clerical error, mabalin met latta di jay nga ipa-correct tayo. So, for example, diginti middle name yo, ket middle initial lang tinakapan, mabalin tayo nga i-correct digiti from middle initial to middle name. I-apply tayo lang iti clerical error under RA 9048 ken kasami ginay bagak tatay nga RA 10172 nga makorek tayo di jay aldaw when no bulan ti panakayanak ken di jay means mo nga sex iti may nga tao. So under RA 10172. So kasanumet no day birth certificate mo ket year of birth ti makorek. Mabalin mo't ma'am sir nga makorek day year of birth tayo ta wrong day ginay entry di jay, mabalin tayo nga maipakorek pero through court isuna. So court decree no pati papanan na. So, nagdadigiti corrections tayo, kadagiti birth certificate, marriage certificate, mabalin tayo, ma'am sir, ti mapan ag-file, iti petition, DJ office, iti local civil registry office, DJ munisipyo, nga nakayanakan tayo when no nakaaramidan na digi event. So, for example, no, sa dino ka nga nayanak, when no sa dino kayo nga nagkasar. So, isudan to, adda dagiti requirements nga kailangan yung i-provide. So, ni mismo nga local civil registrar, ibaganan to, ma'am sir, digi requirements or documents, supporting documents, kadagi ipa-file yung nga correction, ken adamet digiti mabayadan. So, digiti ito nga local civil registry office, when no, digiti LCRs tayo, isudat imang ibaga, digiti requirements yung, ken as well as digiti kailangan tayo nga bayadan para kadayjay panag-file tayo iti correction. Ken kastamet digi delayed registration so that iti proseso na umuna ag-request tayo iti PSA birth certificate. Once nga negative certification ti issue ni PSA, ket nasawen awan iti registration nyo iti PSA. So, ipakita yu di negative certification nga naggapo ken ni PSA, DJ office iti local civil registrar, takitaan damet ma'am sir di registry book da. No, adda iti agek exist nga record yu di jay. Ket no, awan met ti makita da nga registration yu di jay, iso di jayen agfall iti delayed registration. So, by the way, delayed registration ko na tayo, Miss Joya, ket dagiti haan nga na-registro beyond reglementary period nga 30 days. So, for example, na yanak di ubing tatta, kailangan na nga ma-register iso na within 30 days tap no mapandian ti regular process. Once nga min nga ag-exceed tayo kada di reglementary period nga 30 days, pumasok iso ng delayed registration, ket ado nga requirements dagiti mandatory additional requirements nga min tattan nga ma-submit. Compare no, ipasok tayo di registration na iti timely registration. So, we advise kadagiti padak nga inang, kadagiti aganak, when aganak to, i-registro da, iti on time, dagiti anak datap no, saan da nga marigatan to nga ag-delayed registration. So, digilaeng iti para ken ni delayed registration tayo, ken dagiti corrections. Ma'am, daytoy delayed registration, sakop na ba daytoy birth registration assistance project or haan? When Miss Joya, isumet lang data,
bale ni ngamin delayed registration tayo, once ngamin nga ni regular delayed registration ket haanda nga may provide. Adu ngamin dagiti mandatory requirements tayo tatta. So no saanda nga may provide DJ ayan ti mandatory requirements kani regular delayed registration mabalinda nga iabil DJ BIRAP. Kasi ni BIRAP na kumbaga na relax DJ requirements na DJ nga ipasok tayo DJ requirements or DJ tayo nga ipasok DJ registration, ti delayed registration. So, ti makikita tayo nga kaadwan nga mapaniti BIRAP kat dagiti seniors tayo, senior citizens tayo, adu dagiti awan talaga ti registration na kat handa mo nga ma-provide dagiti like may sangamin ka dagiti mandatory requirements ti delayed registration is yung mga records ng mga parents nila, like birth certificate nila, marriage certificate, kat adu dagiti seniors tayo nga handa mo nga ma-provide dagiti nga supporting documents. So i-advise dagiti LCRs tayo nga mapandalaangan ninyo ti BIRAP nga registration tadigay kat mamitda dagijay supporting documents ngam ianos yu laeng ma'am sir nga orayan dijay registration nyo. Alright, ma'am. So, ma'am, apart from the dagiti nga serbisyo ti PSA, adapay ba dagiti kabaruan mo tatang inisyatibo, ma'am? Ti PSA tapno mas mapapaspasin, mapapintas ti serbisyo tayo. When Miss Joya adda DJ kabarbaro nga serbisyo tatta iti PSA under dito civil registration tayo dati premium annotation. So dati premium annotation ket isu dati DJ nadardaras tapno makaala tayo iti annotation, annotated civil registry documents, annotated birth certificate, annotated marriage certificate, ken annotated death certificate kadagiti adda iti or dimmaan iti correction. So dagiti coverage na apo, dagiti dimmaan iti RA 9048, RA 10172, court decrees, legitimation, RA 9255 ken supplemental report addan ditoy PSA CRS Vegan City Outlet tayo available nga ma-avail tayo dati premium annotation ket in just 7 to 10 working days maala tayon di result na iti annotated birth certificate tayo when annotated marriage certificate when no annotated death certificate digiti in file tayo nga correction. Ag request tayo laeng iti endorsement DJ office iti local civil registrar nga nakayanakan nyo when no nagkasaran nyo i-request yo laeng for premium annotation ket iyawat da or itedda kada kayo mismo nga client or document owner i-hand carry yung o may isubmit dito opisina in sealed envelope po. So, agbayad tayo iti 255 pesos. So, addanton digi 255 pesos nga bayadan tayo apo ket adda iti mayted nga maysa nga kopya nga annotated copy yun ton. So, ti process na dijay umayo i-submit dito yung PSA outlet and then screenan mi no okay plak hindi nga makita mi dagi supporting documents awan problema i-submit mi kani central office and then ibaon da kayo ibaon mi ni client Miss Joya nga mapan ipa-LBC na dagi document tan iso da mismo ti mapan agi LBC and then itaddan to lang kada kami DJ tracking number ta for us to follow up mat digi central office and i-provide you DJ active nga cellphone number yo ta adda maawat yung message from PSA Central Office nga message once nga na-receive dan DJ pinadala yung LBC and then another text to manen into no ready for pick up and DJ mismo nga annotated birth certificate when annotated marriage certificate. So, laglagitan nyo, ma'am sir, hanyo nga pukpukawin da giited mi, no, under premium annotation, hanyo pukpukawin giited mi nga official receipt kada kayo, together kada gi application form, kasi isunto ti usaray nyo into no, o may yo i-claim da nga annotated civil registry documents. Ken tip kasayatan na launay mabalinen nga si kayo mismo nga client imang i-hand carry just kas na ko nakitatay mabalin nga i-hand carry mismo ni client nga haanan nga mismo nga ni MCR to may diti office. So within the day no naka-request kayo di opisina iti civil registrar mabalin yon nga ibiyahe i-hand carry yon DJ in sealed envelope and then da kayon ton mismo ti umay mangipila ditoy opisina. Ken kasano nga rod ngay no han mi masangon no kunayo ma'am sir mabalin nga
mangi authorize kayo iti o may mangi process dahil mismo nga corrected document yo. Mabalin yung ay kanisunat authorization letter ken copy ta ID yo tapno i-allow me DJ nga i-process na. Alright, ma'am. Ma'am, syempre kat nabay niyan. Inal daw kayo nga kasangsango dagiti clients Yes, tayo. ma'am. Damot ba dagiti issues nga or kasta ko misconception nga kahit tayo nga malawlawagan. When Miss Joya napintas nga sa ludsod tayo deta kahit mi nga ipalagip kada kayo amin ma'am sir nga tilaeng mabalin nga mga ala kadagiti birth, marriage conseno market ni mismo nga document owner. So nohan nga masango ni document owner to may opisina, mabalin kayo met nga mangipatulod through representative ikanyo isuna ti authorization letter dapat naka-specify di jay nga PSA birth certificate ken no mano nga kopya ti paalayo kay di mismo nga authorized representative and then i-attachment ten kay di authorization letter yo di valid identification card yo. So dapat di pirma yo di jay ayan ti ID ken pirma yung authorization letter ket dapat agmatch da. So what if kasano nga rod ma'am ket national ID awan pirma na kunada ma'am Joya. Mabalin po di jay as long as nga i-xerox yung na-click clear i-authenticate mi nga min DJ through DJ barcode. Once nga ma-authenticate mi iso na ket authentic met nga ID nga naited awan po ti problema DJ. And then, no death certificate met ti authorized nga makaala di record ti death kat di mismo nga asawa ken anak. In the absence di asawa ken anak, mabalinti naganak na. Ket no kaspangarigan ta di asawa kunakon wenno di anak handa masango ti umay mabalinda ti mangted ti authorization letter ket di representative nga umay ti isuna ti umay ag request di jay ito yung outlet provided nga maipakita na kada kami di authorization letter ken copy ti ID nga agmatch di pirma sang kaunay-unay mi ma'am sir di pirma nga itedyo di pirma yung authorization letter kada di i-provide yung ID ket dapat consistent iso na agpada da ken di pirmayo. So apart from the provincial office tayo, hindi di outlet EG Canton City, at dapat batisay sayang katayo, like mobile registration or CRS mo at kadagi lang, kadagi liblib nga lugar mo. When Ma'am Joya, kaya't mimit nga ipakaom mo nga adda dati CRS mobile tayo. So, mabalin nga ag-request, dagiti LGUs tayo, like ti naudi nga napanan mi nag-mobile CRS-an ket DJ San Emilio, o may miidanon kada kayo apo de serbisyo nga ag-request kayo ti birth certificate yu DJ mismo nga munisipyo and at the same day, i-release mi matlang kada kayo nga dagos, DJ i-request yu nga dokumento. So, no, dadagiti, kayat na iti ag-request, iti mobile CRS, siwawaya iti Philippine Statistics Authority agintent kayo agited kay laing iti letter request yo po nga may kami ag mobile CRS di talog lugar yo ta may miidanon iya sideg tayo iti serbisyo iti public tayo kang runaan kadagiti adayo itoy vegan dagiti adayo nga munisipyo tayo siwawaya kami ken siaayat kami ma'am sir nga umay mangidanon kada kayo dagiti nga serbisyo ken di ko natay tatay nga birap agmog mobile registration kami mat no dati mobile CRSN isab sa may mimeten Miss Joya DJ mobile registration so damdamagen mimeten dagiti no sinupay dagiti awan rehistro na ta DJ kami nga agala dagiti information datap no maipasok mi so dagiti birap nga kuna tayo so adamit DJ mobile registration tayon DJ so no agabang kay laeng agenti Facebook page mi ma'am sir i-update mi DJ dagiti papanan mi pag mobile iti CRS ken mobile registration tapno adda dagiti nga instances adda dagiti schedules nga umay kami talog lugar yu ket wayayo siwawaya kayo nga umay met digi ag request ken ag-inquire kadagiti dadto mapay nga civil registration matters ken kang runaan na dagiti awan pirehistro na ket mabalin nyo nga umay ag-inquire dijay ken ag-rehistron takadwami no once nga umay kami di ket kadwami mat dagitay local civil registrars tayo. Ayan. So, to discuss mo dito yung national ID, Philippine
Identification System or PhilSys. Kada tayo ni Ms. Nicole Carbonell, Information Officer 1. So, ma'am, ikan na kami man ti update. Manon ba ti nakarehistro iti PhilSys ito Ilocos Sur as of to date, ma'am? So, at dati 667,169 nga rehistrado nga individual as of 28 February 2026. So, deto'y ket 93.97% mula DJ kabuo ang populasyon iti Ilocos Sur based kenji 2024 Census of Population nga 709,991, Miss Joya. Yes, ma'am. Tapno lawlawag tayo lang kada iti buya kay nagdangtang. Kasano ba ti agrehistro nya ti requirements kin sino ti mabalin nga agavel kada iti, ma'am? Okay, so Pagijay, dati registration tayo di National ID Ket open para iti age from 0 to 1 year old, 1 to 4 years old, ken 5 years old and above. So, ti first nga obraen tayo ket syempre mapan tayo personally di jay registration center ken kailangan tayo nga bitbitin dagitoy document nga kailangan nga ipakita tayo katunayan nga datayo ket isu di agre-rehistro. So, DG National ID Registration Center ket located ditoy second floor UNT Town Center. Iso dati fixed registration center tayo ti PSA. And then dagiti National ID Mobile Registration Team MIMIT ket makita yo iti municipal covered courts ti sabasabali nga munisipalidad ken lungsod ditoy Ilocos Sur ken barangay hall ken nasa parket house to house datay nga registration para met dagiti bedridden nga senior citizens. So next step ket syempre ipakita yo di supporting documents yon to ken di agpa registration kit operator tayo di mangrehistro kanyayo. And then i-validate da di demographic data yo ken agpa-capture kayo iti biometric information yo di ag fingerprint kayo to ag iris scan kayo ken front facing image or photograph iso nga required talaga nga agparehistro dapat adda DJ tao mismo. And then kitain dan to DJ demographic ken biometric information yo DJ RKO i-make sure na met nga DJ i-present yo nga ID yo ket dapat kompleto including DJ middle name yo tapno kompleto to met laeng nga agparang DJ national ID yo. And hangkay nga agka problema nga once nga agpa-correct ken agma-match da DJ IDs yo pay nga sabali compared to DJ national ID yo. So masapol apo document based kami gamin no anya ti document nga inusar or valid ID nga inusar yung nga impakita yo mismo idi nag-register kayo DJ met laeng mismo ti kopyaen ni registration kit operator. And then after DJ no damagin na kay tomet ni RKO no kompleto amin nga na input na nga details yo ikan na kayunton iti transaction slip nga DJ nga transaction slip ket adati transaction reference number na. So detoy masapol yo nga idulin tapno dati ket usaren yo nga pang-track iti delivery na iti national ID yo ken di availability ti e-fill ID or national ID in paper form while or orayon yo pala in DJ pinagi-deliver da iti national ID cards yo iti mismo nga balbalay yo. Ken DJ national ID card yo mismo nga i-deliver da DJ address yo. So the registration requirements time for ages 0 to 4 years old masapol nga original birth certificate, PSA issued man or local civil registry copy or certificate of live birth team ipakita yo. Ken national ID na DJ accompanying parent when o guardian na. So dapat required nga DJ parent or guardian na ket adda ti national ID or registered before mo nga maiparehistro DJ 0 to 4 years old nga ubing. For ages 5 years old and above met dapat mabalin nyo nga itugot nga document ken iparang tapno makapagparehistro ket the original birth certificate PSA issued. For married women met PSA issued certificate of marriage and original nga birth certificate mabalin DJ wenno haan
any nga valid government-issued ID, like for example, driver's license, senior citizen ID, nga agparpara nga dapat kompleto iti naganyo dijay, including middle name, ahan lang apo nga middle initial. And then, for issuance met iti national ID in paper form, no once nga, kaya't yung matigparami iti national ID in paper form yung masapol yun lang na ipakita di transaction slip. As connected tayo, iso di iteted ni registration kit operator after di pinag-register yo. So, masapol nga idulin nyo. Ngayon, no once nga napukaw yung met, DJ, transaction slip yo, mabalimimit nga ikita di system di transaction reference number yo, tapno ma-issuean da kayo iti national ID in paper form, which is DJ ket libre met. And ti pinagrehistro tayo ti national ID apo ket libre. So, for updating of demographic information, met na for example, ID, nagparehistro kayo, kinsimang pet di ID yo, ket single file lang pinakakabil as status yo, mabalin nyo met nga ipa-update dito'y office. So, DJ updating services ket available laing dito in National ID Fixed Registration Center tayo. So, no once nga dati ma-encounter yo nga at dati agmo mobile registration, handa mabalin nga i-avail pa lang dito'y Miss Joya. DJ Mobile Registration, kundi dito lang National ID, Fixed Registration Center tayo. So, nagpa-update kayo, DJ Single to Married, for example, ket change of marital status ti proseso na AJAY, kailangan nyo lang agidala ti PSA issued certificate of marriage yo. Ket katunayan nga talaga ket i-change na civil status yun ta, naikasar kayo gaminin. So, no change of address met ket certificate of residency. When, for example, met ket nagrong iti birth date, for example, or di kayo di last name, di nga tao, ket kailangan na rin i-present di original nga birth certificate na as a document. Yes, ma'am. So, ma'am, ano gamin tagdamdamag, darag dagi nabayagan nga naka-process or naka-rehistro, kat awan pa lang, dagi physical ID da, kasan dito yung magtatang? Okay, ma'am. So, bale ko na dagarod nga agsasabay kami met nag-register, pero isuda kay dati national ID da nagsimang wedi card dan samantalang kanya awan pay gash day. Han nga ibig sabihin apo nga no once nga agsasabay ti nagrehistro, ket agsasabay met nga sumangpet o mapaadda DJ national ID card yo. So, sisin na bali kasi dumaan met eto iti processing, especially maala DJ, demographics ken biometrics tayo. So, sa kasalukuyan, pansamantala pala nga nagsardeng iti pinagprint iti national ID card habang ti PSA ket agbirbirok paylaeng ti kabarbaro nga partner or service provider na tagamin nag-expire din apo iti kontrata iti BSP or di Bangko Sentral ng Pilipinas. Ngayon makasiguro kay met nga bawat nga rehistrado nga individual ket ma-receive da met laeng DJ national ID da. Ken awan ti bayad na DJ no once nga i-receive dan to or i-receive yun to or i-deliver dan to DJ address yo. Yes, ma'am. So, ma'am, tatakatahan lang ang physical ID ti kwan niya kasi ito tayo. At Yes. dapat digital, hindi paper form ako ng tatay. Ay, ilaw-lawag tayo man, ma'am, niya nagitoy. Sige, ma'am. So, abang ururayan nyo, DJ, pinag-deliver ti national ID card yo, mabalin nyo met nga ma-enjoy DJ benepisyo nga as naka-register kayon iti national ID. So, at the DJ national ID in paper form or DJ e-fill ID, which is ini-issue po iyon ng mismong mobile registration and ng fixed registration center. Upon request, DJ mesa nga client, ti national ID in paper form form da, ken available lakit di DJ system ngagparang ket mabalinda nga issuean agad-agad DJ. And then DJ digital national ID met mabalin tayo nga i-access via DJ eGov no ada DJ app yung nga eGov PH mabalin nyo i-access DJ digital national ID yun or i-generate no need ti assistance met agi post kami di Facebook page mino kasano ti i-generate ti national ID in digital national ID yo, and then agitated kami met ti flyers
And no kayo ti physically umay dito yung opisina, mabalin metlat tata, i-assist da kayo. No kasano yung makita iti Digital National ID o DJI eGov PH app. Ken dagitoy gamin nga format iti national ID tayo, DJ card, DJ e-fill ID or national ID in paper form, ken DJ digital version daman. Ket agpapadamit lang ti functionality na ken validity na. So, dito ket base DJ gamit Executive Order number 162 tayo, series of 2022 nga in-issue ti President of the Philippines. Dito ket pagpatibayan na dito nga EO, i-explain na nga pinapatibay niya DJ pagtanggap ti national ID bilang as official nga government-issued identification document at opisyal na patunay nga pagkakakilanlan ti mesa nga card holder ken mabalinda nga usaren no agtransact dati government when no pribadong sektor nga pamahalaan man. Tano once nga handa nga i-accept, Ma'am Joya, is mabalindamet nga i-report ditoy opisina ti reason no ating nga handa nga i-accept DJI national ID da as valid proof of identity da no once nga transact da or agala dati benepisyo dati government. So no dati national ID card yon si Mang Peten ta kayat yu metlat tag karon ti national ID in paper form or e-fill ID mabalinda kayo metlat ta issuean o may kag-request ito'y opisina. And then, libre naman detoy. Pati digite, updating tayo, amin nga services ti national ID, ket libre. Yung DG replacement tayo, Ma'am Joya, is hunting available ti replacement ti national ID for napukaw because of, for example, nawala or di naman kaya nanakaw, kasjay, due to negligence kumati may nga tao, haante nga mabalin DJ replacement, ma'am. Ngem no napukaw tayo because of calamity, mabalinda nga i-replace ang DJ card tayo. Ken no nabakbak man ti picture tayo DJ card, mabalin na tamang for replacement. And while waiting, DJ replace nga national ID card, mabalinda kayo issue ang DJ paper form na habang agur-uray kayo DJ pagsangpet na or delivery DJ national ID card. Kasi as ko nagtatay, pare-parehas lang din digital law nga na-mention ko nga format ti national ID ket mesmesa metlaeng ti functionality na amin DJ can accepted amin DJ. Yes, ma'am. Apart from kadagito nga impormasyon at apikete hinayon, updates, no additional nga vital information tayo about the national ID, ma'am. So, amo tayo met nga dati in post iti DSWD nga simula April 1, 2026 ket DJ national ID tayon ket isu ti magiging pangunahing ID nga kinakailangan da tapno makapagbayad da iti social pension para dagiti indigent senior citizens. So, hinihikayat po namin ang mga benepisyaryong wala pang national ID na magparehistro sa pinakamalapit na tanggapan ng Philippine Statistics Authority or dito'y fixed registration center located dito'y second floor UNT Town Center. Ken numapansin nyo pa'y aduti agdama tattamam nga cater nga senior citizen nga agparehistro iti national ID because of DJ nga kasapulan da para iti social pension da need the DJ national ID da nga iparang tapno maala da DJ social pension da. So the PSA Locosur ay makikipag-ugnayan sa Provincial Office for Senior Citizens Affairs para makater po namin at magkaroon ng smooth flow DJ registration para sa mga bedridden senior citizens for the house-to-house mobile registration. Tapno makapag-strategize rin ni PSA, ma'am. Tapno kunatay garod nga no one is left behind. So, kailangan nga da kami, PPSA yan ket i-bring DG services we bring our services closer to the people nga kunatayo, ma'am. So, DG schedule ti mobile registration can updates regarding detoy house-to-house registration for bedridden senior citizens ket i-communicate minto kanyayo through our Facebook page. So,
i-follow you DJ Facebook page me at PSA Ilocosur. Ayan, so dito tinagpatinggaan ti interview tayo with Ma'am Mary Claire Ragasa kini Miss Nicole Carbonell manipod ti PSA Ilocos Sur. Nga before tayo nga, of course, i-close iti programa tayo tatta nga episode kat alaan tayo man ti closing statement ni Ma'am Mary Claire Ragasa kini Miss Nicole Carbonell. Ma'am Mary Claire. So, alaen mi man, kada kayo amin, ma'am, sir, nga naayat nga buybuya ken dumdumngeg, ket agyaman kami unay ti ado nga anus ken di orasyo, ngayon pa ayo kada kami, bayat kada ti nga interview, ket sapay la ko mata nakaited kami ti more knowledge, more information kada kayo nga mabalin tayo nga usarin, lalo kada iti panag-request tayo iti civil registry documents ken dati panagrehistro tayo iti national identification system. Ken pagyamanan nila una iti PIA, ti kanayon da nga panang in-invite kada kami. Kang runaan na no, dadagiti barong nga surveys, ken serbisyo nga mabalin nga ipaay iti PSA tapno income latta may ipakaammo iti tunggal may isa nga Pilipino kadagito nga serbisyo. So thank you so much po. Thank you, Ma'am. Miss Nicole. So, pursuant to the Memorandum Circular number 114, series of 2026, na inisyo ti Office of the President. So, kayat ko lang met nga ipakamuhan niya yung iti Provincial Statistical Office nga located di 3rd floor UNP Town Center, kept open from Monday to Thursday, 7 o'clock a.m. until 6 o'clock p.m. Ken DJ met Vegan CRS Outlet and National ID Fixed Registration Center kept in a regular operation suda, open from Monday to Friday, 8 o'clock a.m. to 5 o'clock p.m. Iti LGU operated kandon city outlet met kept open from Mondays to Thursday, 7 o'clock a.m. until 6 o'clock p.m. And then, tapno updated kay met dagiti schedule for the mobile registration, the National Identification System. Ipopost mi met ako DJ Facebook page mi at PSA Ilocosur. Mabalin nyo i-follow, can i-share. Tinadumaduma nga schedules and postings mi tapno aware dagiti daduma nga kaprobinsya tayo. Alright, agyaman kami, Miss Nicole and Ma'am Mary Claire. On behalf of the Director General mi, TTI Philippine Information Agency, Ma'am Catherine De Castro, and the Regional Director mi ni Ma'am Jeneline C. Rolde, siya ni Joy Kimuyog, reminding you that a well-informed Filipino is an empowered Filipino. Agyaman kami.